Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu komponente navál atu iha kapasidade manutensaun rasik ba ró navál. Durante ne'e instituisaun Estadu hasoru problema boot maka manutensaun ba ekipamentus no viaturas. Tanba ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha komemorasaun loron aniversáriu komponente navál ba dala 21 iha Hera, Dili, loron 22 fulan Janeiru tinan 2023, kinta-feira semana ne'e, husu ba komponente navál atu tau atensaun ba manutensaun ró sira. Unidade Suprema Forsas Armadas husu nafatin ba imi atu kontinua dezenvolve an sai mariñeiru di'ak ho kultura tasi nian ne'ebé metin, buka atu adapta tuir realidade no aprende ba dezafiu foun sira. Liuliu, oinsá komponente navál tenke iha kapasidade atu halo manutensaun rasik ba ró sira. Manutensaun, manutensaun, manutensaun. Ha'u temi ne'e dala tolu. Tanba iha rai ida-ne'e, liafuan manutensaun la tama iha ita-nia vokabuláriu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta lori Estadu Timor-Leste nia naran hato'o parabéns ba komponente navál ne'ebé selebra aniversáriu ba dala 21. Nia husu mós ba komponente navál atu kaer metin doutrina navál nian, atu sai mariñeiru ne'ebé kualidade di'ak durante hala'o misaun ne'ebé Estadu fó no asegura soberania tasi no misaun iha nivel rejionál no internasionál. Reportajen Selfiana Kat, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.